A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi ya rabbal alamin. Allahumma zidna ilma wa fahma walhiqna bis salihin. Fahadatsa bid-darurati min hadzihil awaridi al-hasilati bil ijtima'i sana'atun ukhra. Faminha sana'atul masahah allati biha tu'rafu maqadirul ardi litamakkunil qismati bainahum bil adli. Wa minha sana'atul jundiyati li harasatil baladi bis saifi wa daf'il lasusi anhum. Wa minha sana'atul hukmi wat tawassuli li faslil khusumati. Wa minha al-hajatu ilal fiqhi, wa hiya ma'rifatul qanun alladzi yanbaghi ayyudbata bihil khalqu. Wa yalzamul wuqufa ala hududihi hatta la yakthurun niza'u, wa huwa ma'rifatu hududillahi ta'ala fil mu'amalat wa syurutiha. Fahadhihi umurun siyasiyatun la budda minha, wa la yastaghilu biha illa makhsusuna bisifatin makhsusatin minal ilmi wat tamyiz wal hidayati. Di likot ka lheueh geubicarakan ahli saboh nanggroe mandum beurusaha beukeureuja untuk meununaikan hajat. Maséng-maséng na hajat, na keupeuntengan. Watée na keupeuntengan maséng-maséng, teujadilah peuteuntangan keupeuntengan. Timohlah seungketa. Pabila seungketa nyan hana teururus, hana soe seuleusaikan, maka akan teujadi saling bunoh membunuh dan binasa. Peungeumbala butuh teumpat peungeumbalaan, peutani butuh teumpat beurtani, butuh ié dan sebagainya, beumacam keubutuhan. Seumeuntara mandum-mandum keubutuhan han trok lagée heuet. Watée han trok lagée heuet, maka teujadilah seungketa, teujadilah konflik. Óh lheueh nyan, di dalam kawan nyan na ureuëng nyang hana sanggob beurusaha, kareuna ceudra, buta, dan seubagai jih, kareuna ka tuha. Meunyoe ureuëng nyan teubiarkan, binasa cit. Maka teujadilah beumacam peusoalan. Watée timbul masalah-masalah nyang lagée nyan dum di dalam peuteuntangan keupeuntengan untuk keuhidupan maséng-maséng keulompok, maséng-maséng pribadi, fahadasa bid-darurati min hadzihil awarid al-hasilah bil ijtima' sana'atun ukhra. Maka teujadilah deungon darurah daripada ini segala keujadian-keujadian nyang datang, nyang hasil deungon seubab beukumpul oleh keurjaan-keurjaan nyang laén. Siteungoh nibak nyan teujadi deungon darurah, yaitu sana'ah al-masahah, keurjaan untuk mengukur allati deungon nyan ukuran dikenalkan akan segala kadar-kadar bumi. Keupeue? Litamakkunil qismati bainahum bil adli, supaya mungkin bagi di antara mereka itu deungon adil. Watée nyan ka peureulée barometer, ukuran-ukuran, kadar-kadar nyang untuk tauko timbangan-timbangan, sipatan-sipatan. Ka payah peugét sipatan. Keupeue? Mangat tatu'oh bagi seucara adil, supaya seusuai deungon jatah maséng-maséng. Ka na ureuëng nyang beurgeurak rot carông menguko. Hai lheueh peugét ukuran, beuna ureuëng nyang tu'oh iéleumé menguko. Heh? Bék salah watée geubagi. Wa minha sana'atul jundiyah li harasatil balad bisaif. Sebagian daripadanya kerjaan itu kerjaan ketenteraan untuk menjaga negeri bisaif, dengan pedang. Ka peureulée ureuëng pegang seunjata, peureulée teuntra. Keupeue? Untuk jaga nanggroe. Ka peureulée keunan lom untuk aman. Wa daf'il lasus, dan untuk tolak lasus, pencuri-pencuri daripada mereka itu ahli balad. Ka peureulée polisi, ka peureulée teuntra. Nyan teuproses keudroe teujadi ata nyan. Hei bak peureulée keamanan, bak ureuëng meurasa hana aman. Wa minha sana'atul hukum, siteungoh bak nyan peureulée peugét huköm, aturan. Wa tawassul li faslil khusumah, dan menyampaikan untuk fasal khusumah. untuk selesaikan sengketa, peureulée aturan, maka peugét huköm supaya mangat na aturan nyang menyelesaikan sengketa. Wa minha, siteungoh nibak nyan lom hajat keupada fikah, pada ileumé. Nyoe nanggroe Islam ileumé fikah. Teuh ileumé fikah, wa huwa ma'rifatul qanunul ladzi yanbaghi ayyudbata bihil khalqu. Dianya ileumé fikah itu mengenal kanun-kanun alladzi yang sepatutnya bahwa diaturkan dengannya akan makhluk. Ha, supaya mangat jeuet taatô makhluk, peureulée aturan ileumé nyang menyangkut dengan huköm dan aturan. Wa yulzamul wuqufa ala hududihi, dan dilazimkan akan mereka itu akan wukuf di ateueh batas-batasnya aturan, hatta la yaksuran niza'u, sehingga tidak banyaklah perdakwaan. Ha, jadi peureulée aturan-aturan supaya mangat bék gadoh dawa hana putôh-putôh. Jadi putuskan dengan huköm dan aturan. Nyang geupeugah. Wa huwa ma'rifatu hududillahi ta'ala fil muamalat wa syurutiha. Dan dianya itu mengenal aturan-aturan Allah Ta'ala dalam segala muamalat dan segala syarat-syaratnya muamalat. Ha, maka dudoe ka peugét huköm. Nyoe ureuëng Islam, huköm untuk nanggroe nyang keuh berdasarkan huköm Allah Ta'ala. Supaya mangat tatu'oh pakiban aturan-aturan Allah Ta'ala di dalam muamalat, pakiban syarat-syarat di dalam muamalat, maka peureulée keu ileumé nyan. Karena ileumé nyang menyangkut dengan kepentingan ureuëng ramé. Fahadhihi umurun siyasiyatun, maka ini itu segala urusan siasah, la budda minha, tidak boleh tidak daripadanya urusan siasah. Jadi urusan politik nyoe han jeuet han. Ha, han jeuet han terurus sesuai ngon ileumé. Wala yastaghilu biha illa makhsusuna bisifatin makhsusatin minal ilmi wat tamyiz wal hidayah. Dan tidak berbimbang dengannya ilmu siasah, urusan-urusan mengurus orang banyak, kecuali ureuëng yang dikhususkan mereka itu dengan sifat-sifat yang khusus daripada ilmu dan tamyiz dan hidayah. Jadi, untuk uroh publik nyoe harus ureuëng-ureuëng nyang khusus. Arti jih beumeusti ureuëng-ureuëng nyang na keumampuan khusus, seb ileumé, seb tamyiz, geutu'oh bedakan teuh nyang gét, teuh nyang hana gét, teuh nyang beutôi, teuh nyang salah. Ha, han jeuet ureuëng jahé. Harus na keumampuan di atas rata-rata, han jeuet siapa saja. Lheueh nyan geutu'oh peutunyok gob. Wa idza istaghalu biha lam yatafarraghu li sina'atin ukhra. Dan apabila sibuk mereka itu dengannya urusan siasah, mengurus orang ramai, lam yatafarraghu li sina'atin ukhra, tidak kosong mereka itu untuk kerjaan yang lain. Watée geuhnyan ka geuuroh ureuëng ramé, ka hana lé seumpat geuuroh nyang peue laén. Wa yahtajuna ilal ma'asy, padahal berhajatlah mereka itu kepada kehidupan. Sementara geuhnyan walaupun geuuroh kepentingan ureuëng ramé, tapi geuhnyan keu na kehidupan pribadi geuh. Hai peureulée makan, peureulée minum, peureulée hajat-hajat droe nyang menyangkut dengan pribadi. Ban tayue uroh ureuëng ramé, sementara geuhnyan hase geuuroh buet pribadi. Wa yahtaju ahlul balad ilaihim, dan berhajatlah ahli nanggroe kepada mereka itu, sementara ureuëng laén peureulée keu geuhnyan, geuhnyan na kepentingan pribadi geuh. Iz law istaghala ahlul balad bil harbi ma'al a'da masalan, ta'attalat sana'at. Karena jikalau sibuklah ahli nanggroe dengan berperang beserta musuh meunan contoh, niscaya kosonglah kerjaan-kerjaan. Meuseujih teuntra untuk kepentingan publik, peumimpin untuk kepentingan publik. Jadi, untuk peuaman awaknyan nyoe na ureuëng-ureuëng khusus nyang ka dipersiapkan. Hai nyang teuntra, ureuëng khusus na kapasitas keu teuntra. Nyang uroh peue laén na kapasitas untuk uroh peue laén. Sementara ureuëng nyan na hajat pribadi geuh. Dan han mungken urosan nyan diuroh lé ureuëng ahli nanggroe mandum-mandum. Karena keuneuk lheueh buet peue, ka keuh hana soe berproduksi, hana soe jak u blang. Kabéh keunan mandum, kabéh ureuëng keu politik mandum-mandum, kabéh ureuëng jeuet keu teuntra mandum-mandum, jaga-jaga nanggroe. Mampu nanggroe keuneuk jaga nanggroe soe? Masa peubuet sapeue, soe jak u blang. Jadi harus bagi-bagi tugas. Ya uroh mantong nyang na kapasitas droe, nyang mampu muprang nyan jeuet keu teuntra. Nyang mampu uroh ureuëng ramé, nyan gobnyan uroh ureuëng ramé. Ya gobnyan nyang ék geuuroh sidroe geutok, nyan bék talibatkan meunyangkot ngon ureuëng ramé keu ureuëng nyan. Reuloh. Hah? Tanyoe tayue jak akses barang, jak akses udeueng. Nyan bék tayue bak ureuëng buta. Nyoe beda lé udeueng, ka piléh udeueng nyang ubeut-ubeut, nyang halôh-halôh, nyang brôk-brôk, hana brôk-brôk, pinah. Nyan bék bak ureuëng buta. Ha, tai. Ha, meunyoe biet na ureuëng jak yue buet nyan bak ureuëng buta, nyan ureuëng yue nyan leubeh buta bak ureuëng buta. Hah? Salah hantu. Hana hasil lagée tainginkan. Karena hana kapasitas. Jadi keuneuk leubeh meunyoe asoe nanggroe, gobnyan gadôh geuh seumike keu uroh publik, gadôh geuh muprang mandum-mandum, jeuet keu teuntra mandum-mandum, hana soe jak u blang, kan? Hana soe peubuet-buet nyang keupeuntengan pula. Wal isytaghala ahlul harbi was salah bis sana'at li talabil qut, ta'attalat balad anil haras, wastadarran nas. Dan jikalau sibuk ahli muprang dan ahli seunjata deungon keurjaan, keurja biasa, keurja beuproduksi untuk meucari qut, keubutuhan makanan, ta'attalat balad, kosonglah nanggroe daripada peunjaga, wastadarran nas, dan meularatlah manusia. Meunyoe teuntra nyan ka dudoe gobnyan pih ka hana lé geujaga nanggroe, ka gadôh geumita raseuki. Keuneuk lheueh buet, reuloh nanggroe, hana soe jaga nanggroe. Nyan jeuet keu meularat manusia. Famassatil hajat ila ay yusrifa ila ma'aishihim wa arzaqihim al amwal dha'i'ah allati la malika laha in kanat. Maka bersentuhanlah hajat kepada bahwa ditasarufkan kepada segala kebutuhan hidup mereka itu dan segala rezeki-rezeki mereka itu akan harta yang sia-sia, allati, yang tiada pemilik baginya jika ada ia. Nyan watée nyan ka peureulée tacok harta-harta nyang hana peumilék jok keu ureuëng nyan, supaya ureuëng nyan bék payah mita raseuki. Hai meunyoe na, oh, meuseu mandum ka abéh na soe miliki, au tusraful ghanaim ilaihim in kanatil adawah ma'al kuffar, atau ditasarufkan akan segala harta ghanimah kepada mereka itu, jika nalah permusuhan beserta kafir. Ha, meunyoe lheueh muprang ngon kafé, nyoe na harta ghanimah, ka kheueh harta ghanimah jok keu awaknyan. Na meunan lah. Fa in kanu ahlu dayanatin wa war'in qana'u bil qalil min amwalil masalih. Maka jika nalah mereka itu nyang tukang jaga nanggroe nyan, ureuëng nyang na agama dan war'a, meumada mereka itu deungon nyang sedikit daripada harta nyang masaleh. Ha, teukeudi teuntra-teuntra nyan kong agama, saleh ureuëng, ahli kebaikan. Nyan awaknyan ngon tajok bacut ka seb. Ka jeuet tacok harta-harta masaleh. Wa in aradu tawassu'a fatamassal hajat la mahalata ila ayamuddahum ahlal balad bi amwalihim liyamudduhum bil harasah. Dan jika berkehendak mereka itu akan meuluah-luah, maka bersentuhanlah hajat, tidak boleh tidak kepada bahwa diberikan akan mereka itu oleh ahli balad dengan segala harta mereka itu, supaya memakai mereka itu, ahlu balad akan mereka itu tentera dengan penjagaan. Meunyoe awaknyan han item deungon upah nyang ubit, ka kheueh payah mita upah nyang le. Kareuna ka hana mandum ureuëng qanaah, hana mandum ureuëng meumada ngon seudikit. Kadang bak ureuëng nyan gobnyan hawa sit beuluah-luah. Meunyoe hana seb gaji, han item, ka kheueh payah peule gaji. Meunan-meunan lah ceurita jih. Ka. Fatahdusul hajat ilal kharaj, maka terjadilah hajat kepada payah cok pajak, kharaj, sumbangan. Nyang keuh payah sumbang-sumbang lah, payah peuteubiet péng man, han seb keu gaji. Tsumma yatawalladu bisababil hajat ilal kharaji hajat li sana'atin akhar. Kemudian terjadi dengan sebab hajat kepada kharaj, oleh hajat bagi buet nyang laén, segala perbuatan nyang laén. Watée ka peureulée untuk tabayeue gaji, ka peureulée keu buet laén lom, man seb péng. Ka peureulée lom. Kiban cara lom? Peue tapeubuet lom? Idh yahtaju ila may yuwazziful kharaj bil adli alal fallahin. Karena berhajat kepada ureuëng nyang ditugaskan akan cok pungutan dengan secara adil di ateueh para petani, si pekerja, wa arbabil amwal, dan nyang po-po harta, wa hum ummal, dan mereka itu pegawai. Ha, watée peureulée untuk beuna gaji tagaji keudeh, ka payah na lom keulompok keureuja, ya usaha proses beuhasil sesuatu untuk bayar gaji, cok pajak. Cok pajak bak ureuëng peungusaha, bak ureuëng na harta, untuk keupeuntengan jaga nanggroe. Nyang keu ka peureulée peugawai lom. Nyang keu nyang ka peugawai, tu nyang tugaih jak cok-cok pajak, nyang beuadil lom peugawai nyan. Meuhan reuloh. Wa ila ma yastaufi minhum birrifqi, dan kepada ureuëng, yaitu untuk sempurna daripada mereka itu dengan lemah lembut. Wa huwal jabbatu wal mutakharrijun. Ha, meuhajat keu ureuëng nyang ék diusahakan secara bijaksana supaya ureuëng beuitem jok. Hai teumeunoe meunyoe hana paih ureuëng uroh ka item jok lé ureuëng. Payah beuna lom ureuëng nyang tuoh peungaroh ureuëng secara bijaksana untuk mangat item jok bantuan untuk bantu nanggroe. Dan mereka itu dikatakan dengan jubbah wal mutakharrijun. Nyang keuh ureuëng nyan nyang geuistilahkan nyang bahasa Arab jubbah, ureuëng jak proses peuteubiet harta bak rakyat untuk keupeuntengan uroh nanggroe. Dan mutakharrijun, ureuëng nyang jak proses beuhasil ata nyan. Óh lheueh nyan, wa ila ma yajma'u indahu liyahfuzahu ila waqti tafarruqah, dan meuhajat lom keu ureuëng nyang dikumpulkan di sisinya supaya dipeliharakannya kepada watée bagi. Ha, lheueh nyan na bendahara lom. Ha, na keuangan nyang tupat keubah péng. Ka peureulée lom uroh nyan lom. Kok jih meusambong-sambong ka ju. Wa humul khazan, dia nyan itu khazan. Khazan nyang keu bendahara. Wa ila ma yufarriqu alaihim bil adli. Óh lheueh nyan lheueh jak peusapat, lheueh nyan na ureuëng bagi lom. Ya, tukang bagi gaji. Hah? Meuhajat kepada siman yang membagi ia ateueh mereka itu beuadil lom. Wa huwal farid lil asakir. Dia nyan itu orang yang menjaga bagi segala bala tentera. Wa hadzihil a'mal law tawallaha adadun la tajma'uhum rabitatun in kharaman nizam. Dan ini segala buet dum, buet mita péng, bagi péng, jok gaji dan sebagainya, uroh beuberjalan buet. Ha, nyan atra nyan mandum-mandum, jikalau diurus akannya oleh beberapa orang, niscaya tidak mengumpulkan akan mereka itu oleh saboh ikatan, niscaya hancurlah nizam. Ha, jadi untuk uroh ata nyan hana mungkin ramé-ramé maséng-maséng. Ka payah beuna ureuëng peumimpin di ateueh sidroe supaya mangat teuratur rapi. Bék ureuëng nyoe cok sikap lagée nyoe, ureuëng jih lagée jih, keuneulheueh buet han tersistem dengan baik. Fatahdusu minhul hajat ila malikin yudabbiruhum wa amirin muta'in yu'ainu likulli amalin syakhsan. Maka terjadi daripadanya oleh hajat kepada raja yang mengatur akan mereka itu ummal dan amir, amir nyan ureuëng peumeurintah cit, yang ditaatkan, yang menolong ia bagi tiep-tiep amal akan seseorang. Ha, ka kheueh peureulée ureuëng nyang tunyok teuh, ureuëng nyang geuangkat untuk peubuet nyoe teuh, ureuëng geuangkat peubuet jih, ka peureulée meunan. Peureulée raja tukang uroh. Ha mungken meunyoe hana saboh pimpinan, hana leader nyang paleng ateueh, ka peureulée keu ureuëng-ureuëng meunan. Wa yakhtaru likulli wahidin ma yaliqu bihi, dan memilih ia bagi tiep-tiep yang seorang akan barang-barang yang layak dengannya. Jadi, sidroe peumimpin nyang geupiléh peukeurja-peukeurja nyang layak maséng-maséng, nyang punya kapasitas maséng-maséng. Nyan beuna peumimpin nyang mampu geupiléh ureuëng untuk keurja uroh ata keupeuntengan ureuëng ramé bunoe. Wa yu'arin nisfah fi akhdhil khurrat wa i'ta'ihi, dan geujaga ia akan pembagian pada mengambil kharaj dan memberinya kharaj. Ha, lheueh nyan geupimpin lom bak cara cok, dib na cok, pajan cok, óh lheueh nyan cara bagi, dib na bagi, pajan bagi, nyan tugaih ureuëng nyan. Nyoe geupeugah proses terjadi negara, terjadi pemimpin, terjadi bermacam kesibukan dunia. Wasti'malil jundi fil harbi, dan geujaga lom pada pakai tentera pada peperangan. Ha, Eunteuk bak cara geupakèk teuntra, pajan masa teuntra nyoe geupakèk, peue geuyue, pakiban peurintah geuhnyan nyang geuatô lé geuhnyan, geuatô lé peumimpin. Wa tauzi'i aslihatihim, dan bagi segala senjata mereka itu, keu soe geujok seunjata, tukang uroh seunjata, dan sebagainya. Wa ta'yini jihatil harbi, dan peuta'yin jihad peupeurangan. Ho muprang, soe nyang peureulée prang, pajan piôh, pajan bangkét muprang, nyan pih peureulée peumimpin. Wa nasbil amir, dan geuangkat para gubunur-gubunur, amir nyan adalah peumimpin di bawah raja. Wal qaid, dan panglima di ateueh tieb-tieb peureuté daripada mereka itu, ila ghairi dzalika, keupada laén demikian daripada segala keurjaan raja. Ha, jadi ubena keureuja raja nyang keuh lagée nyan teujadi proses jih. Dudoe deuh masalah laén, peubuet peue laén, masalah jih pih na peureulée tangani, ka payah uroh lom. Timoh bermacam-macam kegiatan, bermacam-macam aktivitas yang butuh kepada pekerja-pekerja yang peureulée diurus oleh peumimpin lé raja. Panyang ka ju meunan-meunan dum. Wallahu a'lam bissawab, ila maaf.